Salut Diorol, à Donemad en Tolagat. Brema egevi me kemper vid kozial deus ur gelaouen nevek rouet gwestlet da Easter Breiz, met da genta seturzel var geleier an diben zizun. Nin ket dadu gant an aotre a zo be roet gant prefet au chonar vor pem misto. Tre ran anter kandadud o deus manifestet e gronvel disaden. Klem mareon a blamour deus bet er vengleuz andalouzit ar gwir da vrasad. 5.000 tonnen a triugen deus a c'hailze ave esten net beploaz amman gant an embregerez liez vroadel imeris. Ne hede ar manifesterien gant a risk da zaoutra an endro dreistol an dourioù gant ar metalopouner. Goulenn ar yon ur goursez var vrasadur ar vengleuz. Digouener oa bet daouzet e Korsika a liet etre broadel ur genstriva de kan e yezou minorelet. Kanet en oa brieg gerveno piuvin e unan gant e gitar. Ne kedet ar maout gant ar breton, men ne ket dipit a oa ennan e fin an abaden. Dans e beutaz o bet kan ar zour o renem kinnig hag ez eus bet dek dalchet. C'est une hymne finaliste, giz marc'hel fem laret, hag dija an reiz o gounet, hag an dral zo gounet eo eskem gant tudal, hag eskem ie ga tud deus bro Korsika, ar zourien hag a zo bet plijet tre gant ar pez meus gret, setur sur a war e motro da zon endro da seniamant, setu ne ket korlet an traoù. Et de priskenta ar jury gant Nani Vazana a gant e ladinoek ur yez deus ar c'hastianek hag an ebraeg, komzet gant kan anter kant mil benag a du derbet. Abaoe an nebeut dervechou e c'heller kavout er stalioù lerioù ar gelaouen Easter Breiz. Savet ebet gant ur strolatud a zonjedio e vanke ostilioù d'ar vretonnet var an dachenze, kinnig e doa bet digouener e kemper. Kevrin ebet e titl ar gelaouen nevez ganet. Gant Easter Breiz, vo embannet penadou divar ben plas Breiz en Easter, un nostil nevez a respont d'un izoum hervez ar skipal kenurzia. Ne ket an a vezet Easter Breiz gant an dud, ne ket klevet er skolioù gant ar vugale, hag an eue an dud a c'hortoz un dra evelse evit gouzout muioc'h, evit lenn alioù disheñvel. Gant ar speretze e teu en dro Easter Breiz var an tabutou a oasavet daou vlaso en dro d'an diskouezadeg keltiek aouzet e mechou franc groazon hag a ginnig ar merkou keltiek e Breiz evel krouidigechou politik el dreistol. Gret on eus un teuliad vaz an iverenman gant apenad genta a diskouez ar polemik. A gouleze Ronan le Kouadik, apenad ga Ronan le Kouadik a zo haennep an diskouezadeg zei. Corinne Le Poulain a respond a zo adu pe difen a ra an dud neus labouret, neus krouet an diskouezadeg a ben a fin Jean-Michel Le Boulanger en ur modal lad a ra peta e a sonj di war ben an diskouezadeg digor a ra an diviz ma meus tra. Deg aouzer ar bennig pepini var un dachan istorel pe sevenadurel o deus ken labouret evit sevel niveren genta ar gelaouen. En eus ouez, Michael Baudelaur e penlez a gant istor ar gwenadu. Bremañ eo ur banniel degemeret gant an ol, ur banniel poblek, met pennkenta eo ur banniel politikel. A ze zo un dra a bouez da lar a da skriva, pa ve skrivet ur penat di war ben istor ar banniel ze. A rabat kuzat an traoù ar rendal eve feket labour istorel. A gant piou eo bet krouet, gant piou eo bet dimplijet, e pa da penons an eil Breizelbet, da skouer. E gwerzemant niveren genta Easter Breiz er stalioù leorioù hag enlinen, ouzpen kant pagenad enno un doser ledan divar ben Easter luskad arzel ar seizbreur.